Үтүө күнүнэн Софрон Данилов эһээ кыыс уонна эргэ чабычах. Уон саастаах кыыс оҕо хара тыа хагдаҥ эһэтин кыайыан сөп дуо? Итинник ыйыттахха дьон эрэ бары сонньуйан кэбиһэллэр. Тугу хойбоһон туойаҕын дииллэр. Сэмэлиирдии көрөллөр. Кырдьык, эһэ Саха сирин тыатын саамай күүстээх, саамай суостаах кыыла. Эһэни охсуһан кыайар кыыл баара биллибэт. Ол да иһин буолуо, дьон эһэни аатырбыт булчуттар эрэ кыайыахтарын сөп диэн саныыллар. Ити сыыһа, кыылы кытта күөн көрсөргө уҥуох улахана, илии эрчимэ быһаарбат. Кылаабынайа хорсун сүрэх, булугас өй. Ону мин дьүөгэм уон саастаах Даайыс кыыс дьэҥкэтик дакаастаабыта. Чэ, ол маннык буолбута. Даайыс ийэтэ Саҥа олох колхуос ыанньыксыта. Кыыс сайын ахсын ийэтигэр көмөлөһөр. Быйыл арай биир күн күнүскү ыамҥа саамай үүттээх ынахтара Маҥаачый кэлбэтэх. Үөрүүттэн быстан хаалбыт. Ийэтэ кыыһыгар эппит: «Тукаам, Даайыс, соҕуруу өтөххө баран көр эрэ, Маҥаачый онно хаалбыта буолаарай?» Соҕуруу өтөх диэн былыр хаһан эрэ ыал олоро сылдьыбыт сирин Куталаах күөл чугаһынааҕы томтору ааттыыллар. Онно кэҥэс соҕус эргэ хотон баар. Кумаарга уонна куйааска сүөһү киирэн хорҕойдун диэн сайын ол хотон аанын аһан, иһигэр түптэлээн кэбиһээччилэр. Даайа ынах үүрэр чыпчаххайын ылаат ол өтөххө тэбиммит. Тиийэн хотону өҥөйбүтэ ынаҕа суох эбит. Хотон ортотугар нэһиилэ тыккыраан буруолуу сытар түптэ аттыгар арай икки борооску кумаары үүрэ сатаан мултуһах кутуруктарынан дэйбиирдэнэ тураллар үһү. Кыыс хотон ааныгар туран күн уотуттан ытыһынан чарапчылана-чарапчылана ынаҕын көрдөөн тула көрбөхтөөбүт. Ол туран туох эрэ лиһигирэс тыаһы истэн эргиллэ түспүтүгэр хотон муннугуттан Маҥааччыйа бу сулбу ыстанан тахсыбыт уонна кыыһы чуут түҥнэри көтө сыһан иһирдьэ ойбут. Маҥааччыйы тилэх баттаспытынан туох эрэ күтүр баҕайы эмиэ барыс гыммытыгар кыыс түҥнэри көтүө диэн куттанан часкыйа түһэн баран халҕанан харбаабытынан эмиэ иһирдьэ ньимис гыммыт. Ынах хаҥас сымыытыттан хаан таммалыы-таммалыы хотону түөрэ сүгэн кэбиһиэх курдук тиргиллэ сылдьыбыт. Сүөһүгэ кэйдэрбит быһыылаах. Хайалара кэйдэҕэй? дии санаан, Даайа хотон оҥойбут кыараҕас түннүгүнэн таһырдьаны өҥөйбүт. Ол көрбүтэ, арай доҕоор, моонньо суох мөп-мөкүнүк хап-хара күтүр улахан кыыл хотон аанын одуулаһан икки кэлин атаҕар хороллон олорор эбит. Эһэ диэн өйдөөт кыыс чугурус гыммыт, куттанан сүрэҕэ доҕуурга иҥнибит туллук курдук тилигирээбит, сирэйэ кытары үллэн тахсыбыт кулгааҕа чуҥкунаабыт. Даайа эһэ сибилигин модун баппаҕайынан халҕаны хайа охсон көтөн түһүө диэн уолуйан тыынарын кыччата сатыы-сатыы иһийэн турбут. Эһэтэ буоллаҕына киирдэр киирбэтэх, онтон устунан кыыс улам уоскуйан барбыт. Атаҕын төбөтүгэр үктэнэн аа-дьуо сабдыйан тиийэн, эмиэ түннүгүнэн кистээн көрбүтэ, эһэтэ кулгааҕар сахсырҕалар түһэн, кычыгылаталларын икки илин атаҕынан хардары-таары лап гына охсо-охсо, эмиэ ааны өрө мыҥаан олорор үһү. Даайа чэ быхаайыттан хайдах гынан быыһанабытый диэн санааҕа түспүт. Ийэм миигин суохтуо, көһүтэ сатаан баран туох буолла диэн аны бэйэтэ манна кэлиэ. Оччоҕо эһэ кыыс эмиэ улам ыгылыйан, аны ийэтин туһугар куттанан барбыт. Ол туран муннукка эргэ чабычах элээмэтэ сытарыгар хараҕа иҥнибит уонна эһэ уоттан өлөрдүү куттанар диэн кимтэн эрэ истибитин өйдүү биэрбит. Кыыс эргэ туос чабычаҕы ылан ортотунан хайа тардан баран түптэҕэ батары анньан туран күүһүн муҥунан үр-дөйүр буолбут. Хаппыт туос чабычах күлүм гына түспүт. Кыыс ааҥҥа тиийбит уонна эмискэ халҕаны сэгэс гынаат умайан күүдэпчилэнэр чабычаҕы эһэ диэки элиппит. Эһэ баҕайы соһуйбут курдук түөһүгэр түспүт чабычаҕы хабан ылбыт. Онуоха дьэ били сыламас быыстаах түүтэ умайан күлүмүрдээбэтэх үһү дуо? Эһэ сүрдээх куһаҕаннык хаһыыра түһээт, уотун умуораары сиргэ үҥкүрүйбэхтээбит. Уот ону истэрэ кэлиэ дуо, бүтүн бэйэтэ бүтүннүү умайбыт. Эһэ ойон туран баараҕай улаханнык уот мээчик буолан бырдааттаан күөл диэки ойуолуу турбут. Даайа дьиэтигэр тиийэн «Маҥааччыйаны эһэ хайа тардыбыт, мин эһэни түүтүн уоттаатым» диэн кэпсээбитин ким да сэҥээрбэтэх. «Киһи сорукка ыыттаҕына сүтэн хаалаҕын, түргэнник сылдьыбаккын» диэн хата ийэтэ мөҕүттүбүт. Дьэ онтон Маҥааччыйаны бааһырбытын, самыытыгар эһэ тыҥыраҕын суола хаалбытын көрөн эрэ баран кыыс эрдэ этэрин итэҕэйбиттэр. Киэһэ отчуттар үлэлэриттэн кэлэн баран, Куталаах күөлгэ киирэн биир да түүтэ суох бүтүннүү хоруо буолан, кэриэрэн хаалбыт эһэ кутаҕа тобулу түһэн өлө сытарын булбуттар. Дьэ билигин этиҥ эрэ, уон саастаах кыыс оҕо куттаҕаһа суох уонна булугас өйдөөх буоллаҕына, хара тыа халыҥ эһэтин кыайыан сөп эбит дуо? Биитэр эһиги билигин да итэҕэйбэккит дуу? Итэҕэйбэт буоллаххытына, Саҥа олох колхоз дьонуттан дайытыҥ, онно мин кэпсээбиппин ким баҕар бигэргэтиэ.